yintoni iAstraZeneca ingaba ingasetyenziswa na eSouth Africa? iAstraZeneca is a company eyenza inanzika ugomo okuthiwa lento kuthiwa i-vaccine ebesiye sayifumana apha eSouth Africa leyo ubona upresident eyiphatha ivela ke ku-AstraZeneca. Now i-vaccine ke zohlukile inhlobo ngenhlobo zazo nendlela ezakhiwa ngayo. So ezanhlobo ke zahlukileyo zenzeke kuba ikampani ezithile zibe negama layo elithile njengoyazi banawo into amayeza enhloko neDisprin nePanado zonke ke zisebenza inhloko nevaccine isebenza into eyi-one. Now into engamandla ngokuba ufuneka ke sithethe ngayo into yokuba kukhona uphando eliveleleyo olubona siba kukhona ingxaki ezithile malunga nale vaccine sinayo. So izizo ke into esawuthetha ngazo. Ithini into ngoku ukusebenza kwayo ekunqandeni ukusuleleka kwabantu yiCovid? Yeah, le vaccine sesinayo yaka-AstraZeneca inazo impawu abathe ingcali zayibona apha kuyo ukuba ngela xesha yayisenziwa kwivirus esasinayo ngoko. Le sinayo eyatshintsha kakhulu ayisafani naleyo kuqala. Ithe into yokuba ke nalaa vaccine sasiyenzela for yona ngoku le vaccine ibone ngasuba kukhona noko iyanhlukwana kwindlela esebenza ngayo. Bona ke ukuze le nto uyiqonde kakuhle obuchwepheshe bevaccine, ivaccine iyafana nomuntu owenza isitshixo zenatsika zecango. Isitshixo esithile siyasebenza kakuhle kwela cango besisenza ngalo. For instance, esasitshixo sokuqala ecangweni sisebenza kakuhle. Uba ngaba ke ngoku uye wasalahleka esasitshixo wafaka esinye sokuba hayi thina nxa ujikayo asijingi ngendlela. So inenzekileyo le variant ngoku ayisafani yona iyayenza uba ivaccine le ingasebenzi ngolahlobo ncam befuneka kuba injalo. Kodwa ke kukhona umahluko kule nto ndithethayo.